Bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kigani igihe c'impemburo ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusanga mu cete ca kabiri c'Abikorinto igice ca gatanu umurongo wa 17. Abikorinto ba kabiri igice ca gatanu umurongo wa 17 handitse ngo nuko rero umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari caremwe gisha ivya kera babihise byose biba bicitse bisha. Mukundwa uri kuradukurikira namwe mudukurikira muri benshi nkundira ndakubariye ngo kuko ahisemo gukizwa ukaba muri Kristo Bibiliya yavuze ngo ububaye caremwe gisha. Haleluya. Nukuvuga ngo Imana iguhaye akaryo ko kuronka ikintu gishasha. Ego hari ibintu vyabaye kera, hari bidukurikirana, hari ivyo umwansi atwagiriza, aho Bibiliya imwita umurezi wa bene data, akaguma azura ivya kera ngo barabandwa, baraterekera, baragira iki, akaturega n'ibindi twagendemo mu kutamenya. Bibiliya ivuga ngo asanga uri muri Kristo byose bibaye bishasha. Ndakwifurije kuvyuka witeze ikintu gishasha, ndakwifurije gukora witeze ikintu gishasha. Icijisho itarabona, icugutwi kutarumva, ikitarinja mu bwenge bwawe. Imana iguhezagire mukundwa, witege kugira neza kuhoraho, witege ikintu gishasha, witege ko kuremera umunsi mushasha, ibihe bishasha mu rugo rwawe, mu kazi, mu mashure yawe, muri sante ya ubuzima bwawe, amagara yawe, umubano wawe n'abandi. Imana ikugirire neza kuko biravuze ngo umuntu wese, ntibivuze ngo abapastori, abamaze igihe kinini bakijijwe, abasenga gusumbya abandi, umuntu wese nawe urimo, wewe wemeye gukurikira Yesu namwe utarakira Yesu uyu munsi umwakire. Reka dusenge. Data ndagushimira isezerano, ndakweretse uwawe dukurikiye ngo umugire neza, abone vya bishasha wari waramuhishiye, bimwe wari waranyegeje kubwe, bimwe wari waramubikiye, abibone, abone ikintu gishasha. Ndasengeye watarakwakira ngo mpwemu yera umugenderere, umushikane ku kwihana nyakuri, ahinduke abe mushasha muri Kristo Yesu. Urakoze ko wumvise gusenga kwacu, utugire neza ko ni wowe Mana yacu, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Murakoze kudutega yombi, umwami abahezagire mwebwe n'abanyu no mu byanyu, muragahezagirwa cyane.